Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon-iktha. Assam State Journalist Union State Executive Meeting kangni pon. Morigaon District arlo Assam State Journalist Union State Executive Meeting kangni pon, Chiti achiklo niphai 28 porphai 12 ra achitim Assam State Journalist Union State Executive Meeting kangni pon, mei chari pon Jitu Sharma Rajkuwar lapen mei alamthe kejai pon kongchunbang Prodip Chandra Deka ahin pensi than pajirmi pon. Bangso amei along pen Nijang Karbi Anglong District pen chetongdun meiphu Joyram Kathar, State Committee Chief Organization Alok Bormon Bora lapen State Member Mohan Ingti atum chetongdun pen mei ardi pidun. Bangso amei along journalist asai kosonsi kemesen pen keklem pon thekji lapen rat along kemesen pen kam keklem pon thekji aphan chingvai pon. Bangso along nong-e pusitame pi pajir pon. Alokot kitap mate lothui ta ingpu pon pusi birta nangpale. Kheroni pen Kamsing Dera, Karbi Anglong News Channel. প্ৰয়াস পম্পী দেৱী ডাঙৰীয়ানী, আমি তেখেতক প্ৰেক্ষাগৃহৰ সন্মুখত আসন গ্ৰহণ কৰাবৰ বাবে মই সম্পাদক প্ৰদীপ চন্দ্ৰ ডেকাই। Dongmukak Forest IB asai hem along Karbi Anglong Youth Association mate thihek pen kaya asong atum mahang kethek arni katalon pon. Pini Chiti niphai 28 arni Karbi Anglong Youth Association 4 birth anniversary celebration katalon amei along kachetongdun KSYC ameiphu Edison Tokbi lapen Dongmukak KSA along klembangphu Rajiv Kramsa atum chetongdunsi pini labangso 4 birth anniversary celebration along mei kachepahemphu pon meiphu Michael Teron lapen alohi kapachini pon abang Akash Rongphar alanglitumsi labangso amei along mesen pen pachun ponlo. Labangso kaya asong along keklem kachepaduk atum Sodar Tisso, Sonkiri Tisso, Suresh Teron atumsi labangso akam klem ponlo. Lapen kaya along spokesperson ahin pen lamthe kejai pon along ke kedamtang ason thakthaksi non ephrang kevangji helang sitame mesen pen klem ponpo pusi lamthe nangjai pon. Dongmukak pen Bidor Sing Terang, Karbi Anglong News Channel. Pini nelitum Volongkom Aji Karbi Anglong Youth Association pen pini birth anniversary, 4th birth anniversary, nelitum mesen pen, ingsamjin pen nelitum chun pemelo, lapen non kevangjibom lang Karbi Anglong angkang kopi along nelitum lapusonsi prekjam prekjam adim tame nelitum un-an pen mesenji aphan, lapen nelitum amotto peace and unity, lapuson nelitum kengkam chejorji lasi. KADYCC pen Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang atum aphan amephi me kekai pon. Chiti niphai 28 ningkan 2023 arni Karbi Anglong District Congress Committee asai hem along Karbi Anglong Youth Congress Committee KADYCC pen chepatir piponsi Joint Extended Amei kangni. Bangso amei along aluhi aman pen APYCC Working President Poria Suroi, KADCC ameiphu mate ex Minister Sam Ronghang, ex EM Ratan Ingti, ex EM Ashok Teron, ex MLA Joyram Engleng, KADYCC General Secretary Kursing Kro anparta Congress aphan kekroithip ke-ongdung leadership lapen workers atum chetongdun. Mei along bang 37 abangphu abangphi prekjam a political party pen che-osi Congress along nangchepa-okdunlo. Karbi Anglong pen Meghalaya adui ahoi along Team Karbi Anglong pen adui ahoi along kahumri dam haihedet ke give and take policy along kachekroidun kedokok angtheklo. Ladak ke rat atum kamanghu nangji alam amatsi avelo. Anparta kedamtang nini aphrang pen 100 crore sose kache construction pen isi company overlifting asai klemsi tangka kechopanglim aphuthak CBI inquiry donangji pu cheparaisi angthun pen kachesong Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang atum aphan amephi selamsi me kaipon. News report, Karbi Anglong News Channel. বৰ ধুনীয়া প্ৰশ্ন সুধিছে বাৰু। এনিৱে, আজি আপুনি যেনেকৈ গম পাইছে, আজি মই ইষ্ট কাৰ্বি আংলং আজি আহিছিলোঁ। ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙত আমি আজি আমাৰ বৰ্ধিত কাৰ্যনিৰ্বাহ সভা আছিলে। তাত আমাৰ এক্স মিনিষ্টাৰ চুমহং ৰংহাং ডাঙৰীয়াও আছিলে, আমাৰ ইয়াৰে সভাপতি। আৰু আমাৰ, আপোনালোকে যেনেকৈ গম পাইছিলে, আমাৰ জিলাত আমি তুলিৰাম ৰংহাং আৰু আপোনাৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা চৰকাৰ, হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া আমি প্ৰতিমূৰ্তি দাহ কৰিবলৈ আৰু কিয় কৰিব লাগে, তেখেতে যিটো আজি এই কেলেংকাৰী কৰিছে, তেখেতৰ নামত যিটো আজি 100 কোটি টকাৰ আজি মানুহৰ তেখেতৰ ওপৰত এটা মানে চাপ, চাহ এটা তেখেতৰ আহিছে। আমি বিচাৰিছোঁ এইটো উচিত আজি তদন্ত ল'ব লাগে। আপোনালোকে এতিয়া চাওক, আজি মই সৰু কথা এটা অলপ আগত মই মিডিয়াত চাই আছিলোঁ যে যোৱাকালি আমাৰ বৰ্তমানৰ বিধায়ক কমলেক্ষ দেৱ পুৰকায়স্থ, working president PCC, তেখেতৰ বাগানত যোৱাকালি CM vigilance পঠাইছে। CM vigilance পঠাই পেলাই দুজনক তলব কৰিছে। তেখেতে যদি অকল সদায় অকল আমাৰ বিজেপিয়ে অকল যদি কংগ্ৰেছৰ মানুহখিনিকে শাস্তি দি থাকে, আজি তুলিৰাম ৰংহাং আপুনি চাব, ছাঁ নিচিনাকৈ ঘূৰি ফুৰে। এইফালে গ'লে দেখিব তুলিৰাম ৰংহাং, এই শিৱ মন্দিৰত পূজা কৰিব গৈছে তুলিৰাম ৰংহাং, এই বাৰ্থডে পাতিছে ৰিণিকি ভূঞাং হাফ পেণ্ট পিন্ধি পেলাই তুলিৰাম ৰংহাং। কিয় সদায় তুলিৰাম ৰংহাং? কি এনেকুৱা বস্তু আছে? আমিতো ইমানো গম পাওঁ, দিল্লীত নহয়, বাহিৰতো যিমানখিনি ঘৰ আছে, য'ত বোলে তুলিৰাম ৰংহাঙে ঘৰ কিনে, তাতো বোলে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ঘৰ কিনে। নাজানো, আমি শুনা কথাহে দেই, সেইটো আপোনালোকে গম পাব। এতিয়া আপোনালোকে গম পাইছে যে এই আপোনালোকৰ কাৰ্বি আংলং, ডিমা হাছাও, আপোনালোকৰ এই ডিষ্ট্ৰিক্ট তিনিখন খুলি খুলি খাইছে এই মানুহজনে। চ' মই আপোনালোকৰ এই মিডিয়াৰ জৰিয়তে মই অনুৰোধ কৰিছোঁ যে আমি যুৱ কংগ্ৰেছে আজি ইয়াৰ পৰা সকীয়াই দিছোঁ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা চৰকাৰক আৰু আপোনালোকৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াক যে অনাগত দিনত এই যুৱ কংগ্ৰেছে ইয়াতকৈও বেছি জংগী আন্দোলন কৰি ল'ব। আজি আপোনালোকে দেখিছে আমি সাধাৰণকৈ সৰুকৈ কৰিছোঁ, এইটো এটা জাষ্ট ষ্টাৰ্টিংহে। আমি এটা তীব্ৰ আন্দোলন ইয়াত গঢ়ি তুলিম আৰু আপোনাক কৈছোঁ, ৰাইজৰ মাজলৈ আমি লৈ যাম তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াই কি কি আমাৰ মাজত কৰি আছে। আৰু আমাৰ এটাই কথা যে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াই কংগ্ৰেছৰ মানুহখিনিকো যদি ইমান শাস্তি দিছে, তেনেহ'লে নিজৰ মানুহকো শাস্তি দিব। কিয়? আজি দেখোঁ আপোনালোকে দেখিছে, ইটো মানুহক ধৰিছে, 5000 খাইছে, এই 5000, 10,000, 5 লাখ খাই লাভ নাই। যিকেইটা মেইন ঘাটি, এই তুলিৰাম ৰংহাং, এই প্ৰমোদ বড়ো, আমি নজনা নহয় কোনে কোনে আহি তেখেতক গাদী গাদীয়ে পইচা দিয়ে। সেইবোৰ মানুহক ধৰক। এই 5000 কৰি দুখীয়া মানুহকেইটাক খাই, তেনে দুখীয়া মানুহকেইটাক খাই আছে। আপুনি আজি চাওক, পুলিচক কিমানকেইজনক হেৰি কৰিলে। আপুনি চাওক, ধুবুৰী জিলা পৰিষদৰ CEOক তেওঁলোকে তলব কৰিলে। ধৰক, চবকে ধৰক। তুলিৰাম ৰংহাঙতে কি হাফ পেণ্ট পিন্ধি লগত অকল মানে পৰিয়াল কেন্দ্ৰিক কৰিলে তেখেতৰ ওপৰত হেৰি। সেই আজি অনাগত দিনত আমি আকৌ আপোনাক কৈছোঁ, আমি সকীয়াই দিছোঁ হিমন্ত চৰকাৰক, বিজেপি চৰকাৰক, তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াক যে এই পবিত্ৰ কাৰ্বি আংলং ভূমিৰ পৰা যুৱ কংগ্ৰেছে তেখেতৰ এগেইনষ্টত তীব্ৰ আন্দোলন গঢ়ি তুলিম, য'ত নেকি তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াই নিজে চাৰেণ্ডাৰ কৰিবলৈ হেৰি হ'ব আৰু তেখেতৰ এগেইনষ্টত CBI তদন্ত ইমিডিয়েটলি যদি তেখেতে হেৰি নকৰে, তেতিয়াহ'লে আমি অনাগত দিনত আমি অতি শীঘ্ৰে আমি ভূপেন বৰা ছাৰৰ নিৰ্দেশ মৰ্মে আমি ইয়াত জংগী আন্দোলন গঢ়ি উঠাম। Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.